Kiai Haji R. Abdul Qodir Munawir, atau yang kerap disapa dengan panggilan Romo Kiai Qodir, lahir pada Sabtu Legi 11 Zulqa'dah 1338 bertepatan dengan tanggal 24 Juli tahun 1919 Beliau merupakan putra dari pasangan Kiai Haji Muhammad Munawir bin Abdullah Rosyad, muasis Pondok Pesantren Al-Munawir Krapyak, Yogyakarta, dengan Nyai R. Ayu Mursyidah, yang berasal dari keluarga Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Setelah selama kurang lebih 20 tahun Kiai Haji R. Abdul Qodir Munawir mengemban amanah dan perjuangan ayahandanya, khususnya dalam mengajar Al-Quran dan mencetak kader-kader hufaz yang handal, akhirnya beliau berpulang ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam Jumat Kliwon, pukul 18.30, 17 Syaban 1381 tanggal 2 Februari tahun 1961 di RS Panti Rapih, dalam usia relatif muda, 42 tahun, di sisi istri beliau. Pada usia 25 tahun, Kiai Haji R. Abdul Qodir Munawir melepas masa lajangnya dengan menikahi Hj. Salimah Nawawi, Jejeran. Beliau diakadkan oleh Al-Makfurlah Kiai Haji Muhammad Mansur, Popongan, yang merupakan mursyid Thariqah Naqsyabandiyah Kholidiyah. Buah dari pernikahannya, beliau dikaruniai 8 putra-putri. Fatimah, wafat waktu kecil. Nur Jihan, wafat waktu masih kecil. Widodo, wafat waktu kecil. Hj. Umi Salama, Kiai Haji Masyuri Ali Umar Kiai Haji Muhammad Najib, Hj. Musta'anah Salman, Hj. Munawaroh, Kiai Haji Nur Hadi Abde Rahman H. Abdul Hamid, Hj. Luluk Maftuhah Afdah H. Abdul Hafiz, Nur Lailiyah Husniawati. Setelah Kiai Haji M. Munawir wafat, 1942 Romo Kiai Qodir meneruskan estafet tanggung jawab ayahandanya untuk mengasuh pesantren bersama sang kakak, Kiai Haji R. Abdullah Afandi Munawir, dan adik iparnya, Kiai Haji Ali Maksum, dalam usia yang relatif muda, yakni 18 tahun. Meskipun usia beliau masih relatif muda, namun apa yang telah beliau dapatkan dari guru-guru beliau waktu itu sudah cukup sebagai bekal untuk meneruskan amanah berupa pesantren, khususnya dalam hal pengajian Al-Quran. Di antara guru-guru beliau ialah sang ayah sendiri, Kiai Haji M. Munawir, dan Kiai Haji Dalhar Watu Congol. Di kemudian hari, mengenai hal ini, dikisahkan oleh Kiai Haji Umar Abdurrahman, Bantul, ketika mendampingi beliau silaturahim ke kediaman almarhum Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Saat itu, menurut penuturan Kiai Umar, Kiai Hamid sempat mengatakan bahwa Kiai Abdul Qodir adalah sosok seorang putra yang sangat mengerti dan memahami keberadaan orang tuanya, yakni mampu menyerap ilmu dari orang tuanya, mengabulkan apa yang menjadi harapan orang tuanya, dan mampu menggantikan serta meneruskan perjuangan orang tuanya. Dan satu lagi, mampu meneladani sifat-sifat serta kepribadian orang tuanya yang mulia. Dalam periode Kiai Haji R. Abdul Qodir Munawir, pengajian Al-Quran diselenggarakan dengan menggunakan metode seperti yang ada pada zaman Kiai Haji M. Munawir. Santri yang ingin mengikuti pengajian tahafuz Al-Quran, bil hifzi, bil goib, disyaratkan terlebih dahulu membacanya di hadapan Kiai dengan melihat mushaf bin Nazri, dengan baik dan benar. Untuk mencapai puncak keberhasilan dalam menghafal Al-Quran, yakni adanya pengakuan dari Romo Kiai Qodir, tidaklah mudah. Dalam hal ini beliau menerapkan standar yang cukup ideal. Santri yang disahkan dan beliau izinkan mengikuti prosesi wisuda Khotmil Quran adalah santri yang sudah mampu membaca 30 juz dengan sempurna dalam posisi sebagai imam tunggal dalam salat tarawih yang dilaksanakan selama 20 malam pada bulan Ramadan. Hal ini merupakan ikhtiar beliau untuk mencetak penghafal Al-Quran yang tangguh. Untuk mengetahui sejauh mana kelancaran hafalan santri, beliau biasa melakukan ujian mendadak. Di waktu dan hari yang tidak terduga,
Para santri diharuskan selalu siap menghadap beliau yang terkadang tidak mengajar mengaji seperti biasanya, yakni para santri menyetorkan hafalannya. Tetapi, setelah tawasul Fatihah yang ditujukan kepada para guru dan para ahli silsilah sanad Al-Quran, beliau langsung membaca sebagian ayat atau satu ayat dari Al-Quran kemudian menunjuk salah satu santri untuk melanjutkannya. Hal ini beliau lakukan secara acak. Beliau juga menerapkan program semacam ujian semester yang dilaksanakan pada bulan Rabiul Awal dan Sya'ban menurut masing-masing juz yang sudah didapat dan disetorkan oleh para santri. Waktu itu, secara keseluruhan jumlah santri berkisar 70-80 orang yang dibagi menjadi beberapa kelompok. Masing-masing kelompok terdiri atas 5 santri. Kalau beberapa juz yang sudah didapat ternyata tidak semuanya lancar, maka beliau memerintahkan untuk menyetorkan kembali beberapa juz yang belum lancar tersebut dan tidak diperkenankan menambahnya lagi. Metode seperti ini dilandasi oleh filosofi layang-layang yang beliau terapkan. Seseorang yang hafalan Al-Qurannya sempurna dan lancar diibaratkan sebagai layang-layang yang mampu terbang tinggi karena mendapat angin yang cukup. Jika benangnya diulur lagi, ia juga akan bertambah tinggi. Sebaliknya, jika yang tidak sempurna dan tidak lancar hafalannya ibarat layang-layang yang kurang angin, sehingga walaupun benangnya diulur, ia tetap tidak akan mampu mencapai ketinggian yang diharapkan. Artinya, jika hafalan sekian juz sudah mantap dan lancar, tidak masalah jika akan menambah hafalan lagi. Namun bila hafalan masih kacau, tidak akan sempurna jika ditambah-tambah terus. Murid-murid Kiai Haji Ahmad Munawir, adik, kerapiak Kiai Haji Mufid Masud, adik ipar. Sleman Kiai Haji Nawawi Abdul Aziz, adik ipar. Nerukam Kamuh ditempel, Sleman Kiai Haji Jawahir Sewon Kiai Haji Ali Harun Sewon Kiai Haji Umar Abdurrahman Bantul Kiai Haji Bilal Kulon Progo Kiai Haji Hashim Syafi'i Jejeran Kiai Haji Munawir Abdul Fatah Krapiakni Hije Walidah Munawir Ngerukam Kiai Haji Sohib Demak Kiai Haji Sodik Purworejo Kiai Haji Ahmad Jablawi Klaten Kiai Haji Amustofa Bisri Rembang Kiai Haji Ahmad Husnan Pekalongan Kiai Haji Abdullah Demak Kiai Haji Munawir Kebumen Kiai Haji Ardani Mangkuyudan Kiai Haji Ibnu Hajar Wonosoboni Hije Sofia Syafi'i Purworejo Munawir Klaten Kiai Haji Sofyan Nganjuk Kiai Haji Syafi'i Abbas Banyuwangi Kiai Haji Masduki Abdurrahman Jombang Kiai Haji Abdul Manan Malang Kiai Haji Dahlan Basuni Surabaya Kiai Haji Ridwan Abdul Rozak Kediri Kiai Haji Abdullah Fakih Malang Kiai Haji Ali Sodik Tulungagung Kiai Haji Umar Pare Kiai Haji Mustain Malang Kiai Haji Yusuf Hashim Nganjuk Kiai Haji Muhtarom Syaroni Blitar Kiai Haji Ahyat Blitar Kiai Haji Maftuh Afandi Ngawi Kiai Haji Khairuddin Pare Kiai Haji Ashim Malam Tulungagung Kiai Haji Misbah Ahmad Sidoarjo Kiai Haji Misbah Zainuri Kediri Kiai Haji Murad Sampang Kiai Haji Sultan Jombang NY Hije Zuhriyah Munzir Kedirini Hije Aminah Blitar Kiai Haji Masduki Mahfuz Malang Kiai Haji Toyib Ghazali Surabaya Kiai Haji Mansur Sampang Kiai Haji Rosyad Toyib Sampang Kiai Haji Suhaib Syukur Pasuruan Kiai Haji M. Umairah Bakir Bekasi Kiai Haji Amin Siraj Cirebon Kiai Haji Syarif Hussein Tasikmalaya teman-teman Kiai Haji Arwani Amin PP Yambul Quran Kudus Kiai Haji Umar Abdul Manan PP Al-Muayat Mangkuyudan Solo Kiai Haji Umar Harun PP Kempek Cirebon Kiai Haji Maksum PP Gedongan Cirebon Kiai Haji Murtado PP Buntet Cirebon Kiai Haji Badawi PP Kaliwungu Kendala Kiai Haji Abdul Hamid Hasbullah adik Kiai Haji Wahab Hasbullah PP Bahrul Ulum Tambak Beras Jombang Kiai Haji Ahyat PP Mahajatul Kuro Kunir Blitar Kiai Haji Suhaimi PP Benda Bumiayu Kiai Haji Zuhdi dan Kiai Haji Nor Munawir Kertosono Kiai Haji R. Abdul Qadir Munawir merupakan sosok yang memiliki disiplin dan keistiqomahan yang tinggi. Hal ini terlihat dari berbagai aktivitas yang beliau lakukan setiap hari. Dimulai dari jam 3 dini hari, beliau bangun, kemudian membangunkan salah satu santri, Kiai Umar, yang waktu itu ikut dalam untuk diajak salat tahajud.
Setelah menunaikan salat tahajud, beliau membaca Al-Quran hingga menjelang subuh, dilanjutkan dengan membangunkan para santri untuk menunaikan salat subuh berjamaah. Dalam membangunkan para santri, beliau selalu didampingi oleh Kiai Umar dan Kiai Hashim Syafi'i, jejeran. Kiai Umar bertugas membawa lampu petromak sedangkan Kiai Hashim bertugas membawakan ember berisi air untuk menyiram santri yang masih tidur. Setelah selesai zikir pagi, beliau mengajar Al-Quran kepada para santri secara bil gaib. Sekitar jam 7 pagi, pengajian selesai. Kemudian beliau bersantai sejenak, lalu melanjutkan mengajar Al-Quran kepada para santri putri yang datang dari Komplek Utara, Nurul Salam. Sehabis zuhur, sekitar jam setengah 2 siang, beliau melanjutkan kembali mengajar Al-Quran di masjid. Kali ini yang mengaji bersifat umum, ada yang menghafal, bil gaib, dan ada yang tidak, bin nazri. Tidak hanya para santri tetapi juga masyarakat umum. Saat itu beliau didampingi dua asisten, yakni Kiai Ahmad Munawir dan Kiai Zainuddin. Keduanya adalah adik beliau, satu ayah lain ibu. Pengajian selesai sekitar jam setengah 5 sore. Kemudian para santri menyiapkan diri untuk mengaji kitab di Madrasah Diniyah. Sehabis maghrib diterapkan program takror, mengulang hafalan, kepada para santri dengan modal berpasangan, itu pun tak terlepas dari pengawasan beliau. Setiap jam 9 malam, beliau juga menyempatkan diri mengajarkan Qiraah Sabiyah, yakni ilmu tentang bacaan Al-Quran dan tata caranya menurut 7 imam ahli Qiraah, kepada beberapa santri tertentu. Khusus pada bulan Ramadan, pada setiap ba'da zuhur sekitar jam setengah 2 dan setelah salat tarawih selama 20 hari beliau membaca Al-Quran secara tartil dan estafet bersama para santri sambil disiak oleh para santri lain secara keseluruhan sebanyak 1,5 juz dengan 2 pembagian waktu, yakni siang hari 3/4 juz dan malam hari juga 3/4 juz. Di sela-sela membaca Al-Quran beliau menyempatkan memberikan penjelasan kepada para santri perihal bacaan-bacaan yang terkandung dalam Qiraah Sabiyah. Dalam bepergian, di sela-sela waktu dan tempat yang tidak terduga, beliau sangat biasa menghatamkan Al-Quran. Pernah suatu hari, beliau didampingi Kiai Hashim Syafi'i bepergian untuk berziarah di sekitar Bantul. Berangkat mulai ba'da asyar, dimulai dari makam Dongkelan kemudian meluncur ke makam Sewu. Lalu beristirahat di kediaman kenalan beliau di Giriloyo pada sekitar jam 10 malam. Pagi harinya beliau melanjutkan perjalanan. Sesampainya di Gesikan, persis di musola agak kecil, beliau mengajak berhenti untuk membaca zikir tahlil dan doa khotmil Quran. Baru setelah itu, beliau kembali ke Krapyak. Shim, bagi siapa saja yang hafalan Al-Qurannya sudah lancar, dalam menjaga hafalannya, deres, bisa dilakukan dimanapun dia berada dan tidak harus sambil membaca dan duduk saja. Tetapi bisa dilakukan sesuai dengan keadaan, semisal sambil berjalan, rebahan, naik kendaraan, dan lain sebagainya, pesan beliau kepada Kiai Hashim sebelum meneruskan perjalanan menuju Krapyak. Semasa hidup, di samping sehari-hari mengasuh pesantren, Romo Kiai Qodir juga mengisi pengajian di pelosok-pelosok kampung di Yogyakarta, termasuk simaan rutin Ahad Pahing setiap bulan yang dilaksanakan secara bergilir dari satu tempat ke tempat lain di wilayah Bantul. Beliau juga aktif di Jamiyah Nahdlatul Ulama, menjadi penasehat Jamiyatul Qurra wal Hufaz Pusat, serta menjadi anggota Majelis Pentasih Al-Quran. Saking sibuknya mengabdikan diri untuk para santri dan masyarakat, sampai-sampai beliau tidak memedulikan kesenangan duniawi secara mendalam. Apapun benda dan berapapun banyaknya harta, beliau tidak pernah menghitungnya. Namun setiap kebutuhan hidup keluarga beliau senantiasa tercukupi, bahkan istri beliau, Ni Salimah Nawawi, selalu diperintahkan untuk mengambil sendiri berapapun banyaknya yang dibutuhkan tanpa harus sepengetahuan beliau. Ya Rabbi bil Mustafa